Nabi Isa neupeugah, "Inni ma ajaztu an ihya'il mauta, wa qad ajaztu an mu'alajatil ahmaqi." Lôn sanggob lôn peuudeb ureuëng maté. Maka Nabi Isa neujok mukjizat lé Allah Taala, neupeuudeb ureuëng nyang ka maté. "Wa qad ajaztu an mu'alajatil ahmaq." Dan lôn hana mampu untuk lôn peuubat ureuëng-ureuëng nyang dungo. Ahmak hana ubat, ngot hana ubat. Meunyoe bangai na ubat. Nyang keujeuet, na ahmakin, na jahilin. Meunyoe ureuëng jahé, nyan payah bimbéng tanyoe. Cuntoh, na ureuëng salah eunteuk seumayang, tategur. Nyan teungku salah eunteuk seumayang, teungku, keu meunan. Geuseuôt. Oh, salah, ha? Kiban syik nyang beutôi? Nyan ureuëng bangai model lagée nyan wajéb peurunoe, wajéb bimbéng. Na beumacam treuk ahmak, ureuëng tolol, ureuëng ngeut. Salah eunteuk seumayang, tapeuingat, teungku, keu meunan eunteuk seumayang salah, ha. Geubuta yue keu kheun laju, nyang beutôi kheun droeneuh. Nyan ureuëng model meunan, bék lé peuingat. Bék lé untuk tapeurunoe lé, ka seb onan. Nyan ban kalon. Maka, ureuëng ngeut nyang model lagée nyan hék untuk tabi arahan. Maka almarhum Abu Wahab Seulimum, neupeugah lé Abu Wahab Seulimum. Utan bah lagée nyan, "Al-inadu la yanbaghi lil jawad." Ureuëng kreueh ulée, ureuëng peutimang ego droe geuh, nyan la yanbaghi lil jawad, hana peureulée untuk tabi jawaban. Maka ureuëng kreueh utak hana peureulée untuk tabi jawaban. Makanya meunyoe meurumpok deungon ureuëng jahé, peutoe bimbéng. Meunyoe meurumpok ngon ureuëng ahmak, orang tolol, jauhilah dia. Nyan, makanya Nabi Isa bunoe neupeugah, ya, nyang bahwa gobnyan mampu neupeuudeb ureuëng maté, tapi Nabi Isa han mampu untuk neupeuubat ureuëng-ureuëng nyang ahmak, ureuëng-ureuëng nyang dungo atau ureuëng tolol. Nah, maka ureuëng tolol nyan haba droe tan beutôi, haba gob hana geudeungoe. Nah, jadi gobnyan menganggap diri droe geuh sempurna cit nyan. Han teurimong tapeugah bangai, walau bangai geuh. Dan han teurimong tapeugah ngeut, walau leubeh ngeut.